chỉ bây lẽ vek ule zan na hian lili ti chan chin tlang pui kan thlir ton ane chuti rualin azong zong chong kan thlir seng lo mai the ni ma sala angai nomin abeng var thlak le don ane lili ti ming hi le sengai mi lo kanom karing lo ni ma sala eng tianga lili ti ming hi lo dar ta nge ni ti sia ro kan tam lo mai the Mesopotamian civilization atral lo in chan dei to ni mela Sridan le version tam tak po ombuka mit kan tiang chi kha ni wangin atak tak ani e kan ti theilova mai thlak dan po kan thiam nge be se liliti mingom zia mingom zia mi thiam te zir dan han tar lang masa ila Hebrai trong chuan leil ti ania Arabic trong chuan zan ti na ni Talmudic le Yudisa chuan lilit ti ania Hebrai ho chuan an mang chun zom tang he nge ani Akkadian ho chonga chuan lili emo lilu ti chu tharau ti na ni a Samarian chonga mecheram huai soina chu lili ti ani a Akkadian chonga lilu chu tlailam ti na mai ani thung Zanlam mecheram huai ti te in soi trina Uniform thuzia ka thung chuan lilit emo lilitu ti chu nanakeng tu thli tharau ti na ni thung Ming lilit ti le thli soizom the na trong kam dang le chu Akkadian trong lilitu ti Samarian trong an lak hi ani a lil ti hi Samarian trong chuan thli ti na ni maya nin lil ti chu thlinu chim thli lalnu ti atang lak ani thei bok nin lil hi en lil anu pui ani Samarian gods kan ti en lil kamo lilit ti hi kan Bible hian Isaiah bung som thum pali chang som palia kan mu a zan thil hlom pui ti te in da a sap trong Bible pakhat New Revised Standard Version a chuan lilit ti in ada a King James New King James ai ro chuan night creature ti na da boka zirmi te chuan lilit ti soina ni nan ngai ane tin zan kan mutlaya ti chang tharau sual min be tu hi lilit ni nan ngai a Malai khan lilit biak na hian local puina sa to maya achin chianan chuan chimbuk hian mang thina tin Jewish ho le khabu Book of Esther antia chuan Solomon nen hian pindan pakhata chuat dar thlang veka anin mu a ti chuan dar thla chuan a ke piang sual mulvek chu lo langta a ti nan ziak thunga Jewish ho thun thua chuan hetianga ke mulvek hi ramhoi chin chen ani in sebalalnu po hi ramhoi mi pa thlem thluk ching lilit anti chu ani anti thung engai dan hi Assyrian te Babylonian ho te ngai dan atanga lak ni nan ngai Genesis bung ni chang som ni pani le chang som ni pathum lo enela pathian chuan Adama ama ngot maya chu khonga ema akopui turmi siam sak aduta a Adama chu tui takin muthil tira anak ru pakhatalak saka amu ma te chu ti sa a ti phuile vakin anak ro tang chuan midang asiam ta a Adama lo har chuan heije chu ka ruang ru nei ka ti sa ang ti sanai ngei chu ani mi palaka lak chuan ya wangin meichia kan ti turani ti in enjia ka Genesis bung khat chang som ni paruk le ni ria da chuan ti chuan pathian in ama an puin mishing asiama ama an pui nge in ani asiam ni mi pa le meichia asiam ani ti kan mule boka heta Bible chang pahnia hian meichia pahni asiam thu Bible a me po alang chiang le a mase Genesis bung khat chang som ni pasari na meichia siam zo ki tunge ni tang le asiam masak zok soizel na chuan pathian khan ni ruk nia ama an pui mishing asiama kovel zong chunga thunai na pe a evichual asiam velovani Adama chuan le thil ram sa le sawa te le thil nungdang te ming aphu meka eti lai hian Adama chuan kumsom ni na vel mang meka amit muaram sa te akopte te an leng mu chuan thik ema ran sanu te chunga chuan a han chuan te thina adu thu sam zo thin bok silo ring tagina aw chuak ta a
eng wange ke hi thil siam dang teng lova ka mi hring pui te chi thla na tur reng ka nei lo ni ti in pathian chu awa pathian chuan liliti asiam ta a liliti hi adama ang chia siam ani a adamati sachak na puitlin tura siam ani awangin adamane na nom chung jong hian nama tubal te asmodius tele tharau sul tam tak tun thlenga kan khovel milatrom puitu te hi an lo chuak ve bok ani e anti Lilith le nama pe hi chu Solomon ro rel na ma aron lang vel in Jerusalem no jizuar angin anon in lan ve nge ani Adam chuan Lilith ne na chuan ti thla pui turin soma Lilith chuan engwangin nge noya ka tan bik te lulang le vai vu te tanga siam ve tho kan ya wangin kanin ang rengani inoya mu turin ka noi nung bik lo ve ti in achanga hemi atang hi chuan an pani hian anin ngei ngai ta reng lo ni ti in an soi adama chuan chu lili ti chana chu pom jam thei ta heu lo maya achak na mang chuan mut pui lui atum ta a lili ti chu oring takin pathian awa ti chuan pathian chuan lo chang ta a boruaka chuan lak kana omin adama chu akal san ta a adama chuan pathian ne na chuan minom pui turai ti khan mi kalbo santa he atia pathian chuan angel pathum senoi le semangelov te chu liliti shoi kir turin tirta a tui pui sen ra la chuan liliti chuan va muwa chu mun chu ram huai ti sachak na khatlat me te om na mun ani a angel te chuan adam ne na kir le thuai ro chuti lo zong he lui tu ya nge hian kan nim hlum don cheni anti a lele di chuan engtin nge adam ne na lom taka anu pui ni le tura ka kia le theite lulang ni hele chen tui pui sen ra la ka khosa to sia ati a angel di chuan a thui nial chuan I thinge turani tin an chang ta a liti vek chuan engtin nge ka thi thei ngotang ni pathian in naw piang lim zong mi pano pang alo bera niriat a upa le me cheno pang piang lim ni som ne upa te hi ka kuta ada vekasin engpo ni se naw piang lim chuan nang ni pathum ming tu emober chuan na thi amulet anti an in bel phot chuan chu mi chu ka zo ang ti katia me ti in achang ta a angel te po chuan an rem ti ta a lilitin naw piang lim angel te ming ziana or awanga atha lo piang in pathian chuan liliti fa ram huai fa piang lim ni tin za ati hlum sak ve zia thung ani Abraham ate hun lai po kha naw piang lim te chuan angel pathum ming ziak lan na thi an or thin ti zia ani heng angel pathum senoi te senoi le semangelov te liliti kautu hi god of medicine ti ten an soi tri ani chen khate chuan liliti hi smargada lalnu in om nuwa seba po khan lalnuwa atang le ni te in an soi seba po khan lalnu anile ni te in an soi liliti le na ma hian no pangchau thatloin mi pa zan lama ma ni riak te chu an mang lama te po an lo khosak pui thin ani ti in an soi thin tin liliti hi jupa fa te thachimitu ni po in thachimitu kha ni in an soi bok thin ani adama ompui tura asiam masak a lo tlin tak lo wangin pathian chuan me chedang adama mu lai ngei chuan asiam le a aru te ati sa te ati sen zungzam zong te asiam zo chuan funin atuam le a sam te chu vo saka pathian chuan adama mit mu laya asiam ani awangin meichia ataksa moina fam kim ne na ama ding ma ni se adama chuan aten tlat mea chung lela thin sik na nei tlat awang chuan pathian chuan siam sual le ta ni in ain sia a evi masazok chuala bauta a mase he me che masa hi khoyang ya kal bauta ti sher ngai na om talo ani
avoid thumna tan pathian chuan fim kur takin adama sirzonga muthil lai chuan na nakru ala a meichia asiam ta a asam te chu nal takin asiama nula pasal nei turang mai moi ani lungman tam somni panli la in meichia asiam chu achei moi poka adama chu alo harta a chen khat te chuan pathian kan evika adama nakru ang nilo nakru atanga nilovin anung jang ru top aru no lo chor atanga siamani ti anom bok pathian chuan adama mei chu tan chuma chumi atang chuan evia siama adama thla ziding te chuan tun thleng hian an lapurangani antibok ane chen khat le te chuan pathian in atira chuan mishing pahni siam atum na in taksa pakhat nei mi pahmalam hoya mei chetnung lam hoin asiam chin zeta aril lo thlak lea adama lu chu la thla in ataksa chu meichia asiam ta ani tipol anom bok meichia le mi pa kha mishinga khan ada kop tinang ani chu rina dang le chuan pathian in mishinga siam masak ber chuan nei kop androgynous anti angin asiama mi pa le meichia ni thausi in taksa hnung lama in zomin asiama an landan len dan moi lo bawangin taksa pahnia asiam le ta ni ti anom boka asiam zo hian eden huana an pani chuan ada ta ani kabala zirtir na lam tlem han clear le lok ila kabbalistic mysticism te chuan liliti le an pathian nu hi an soi kobrem thlapa Talmudic period anti may hun chung zong khan liliti hi mun poimo taka anda tlat bok ani kumzabiruk chung zet liliti chanchin hi re nuwa Aramaic incantation le Spanish Kabbalistic writing masa lo chua kumzabisong pathumna khan liliti ming hi lo lang le ta a chuta tang chuan tun thleng hian thon thuhlui theilo le chuai theilo mi ngai ven lo tak mai pol alo ni ta ani alo pian chuan hi soidan sang potam hle a rindan pakhata chuan adama ai khan liliti hi pathian in asiam sa jok ani ninga nia asiama achan chu nungcha tin reng te luidunga cheng nungcha te chi zong kha an kol tu liliti tharau lo chu tuma an om lo ani anti en kol turin liliti hi an ngai ani hetiang deuh bok hian Talmud juda ho le khaburin puimber pakhat thuziak masabera chuan liliti pathian in asiam dan vaivut veka damang a asiam dan zia ani a adang le chuan pathian in adama siam tir khan ataksa khan meiche chu betel ve a liliti tharau tui noi cholna omek chu pathian chuan ko chuak a chudi chuan adama taksa chu azum ve ta a adama taksa pathian in siam tir hian tharau ala nei lova ataksa ngo chu tualla ya chuan murenga tharau sualo omsa te chuan adama taksa chu luan tuma pathian chuan an ni chu alo notar to soka chum te ne na in lei chin nai tak lei ne na chuan nun na tharau pe chuak turin ati a chu nun na chu adama taksa chuan atholu ta a adama chu alo nung ta a heti la hian ataksa chuan meiche chu ala betel ve renga pathian chuan athen sang ta a mi palam chu adama avua meichelam chu liliti avo taboka huna local zela khopuya tele tuipuya te mishing te beya timing ang tu kha anlo nita ane soidan dang le chuan liliti kha pathian siam ani lova ama kha thilti theina nein alo lang ve top nin an soibok ane tani ta na top nan lilit le Samael chanchin hi an soile longila soidan chuan enden puana eviron bum tu kha Samael ani hi ani tin Aramaic targuma chuan in jiaka zoko pale sawa in to dona piniala zan khoron bei tu kha Samael thau hi ani tin mitras lama chuan an soibok khazana khan esawa guardian Angela nevangin atuka khan esawa khan zakopa kha abeita lo ane lilithi Samael
nena in kop adamaron thlem tu tian soitrin kha ni a adama thlem thluk zolo wangin a kop pui Samael hian evizok hi ron thlem ta ani mel Samael ti omjia hi tur pathian god of poison tina ni a chu rule dragon tia thup tak a soi ne nei me khop mai ani na tak ero fallen angels ani mela Samael anen hian Lilith hi siam dun ani ti te po a oma hengpo ni se kha zani a chon du to kila tu ka part 2